Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 30, mwai nĩ wa katano, mwaka wa 2026, nĩ saa 3 sya wĩoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩthĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelwa vilingi kwa nzĩa ya meko, na aya nĩ maũvoo ala tambie kũmanenga ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I believe that hakuna haja kumwaga damu tena. Ile damu Bwana Yesu alimwaga because of you and me inatosha. We don't want to be a bleeding nation. Kalonzo Musyoka kũĩkĩĩthĩsya Akenya ngwatanĩo ya ndongoi sya ũlei kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya. Mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Atongoi ma Linda Mwananchi kũvũthĩĩsya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa Kenya. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. PS Muthoni kũelesya kana nthĩ ya Kenya ta yĩkĩte mawalany'o me mwanya ma kũkitĩa ũwau wa Ebola. Nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno kwĩw'a kana nĩtwĩsĩ syana 16. Ve na woo, lakini eka nĩmũtavye syana ila syĩkie ũndũ ũsu nĩsyaĩle kũ face the full length of law. Na Irene Kasalu kwasya amanyĩw'a ala manaũkoniwe kũvĩvya sukulu wa eĩtu wa Utumishi ta maĩlĩte kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye, nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ, maũsũngĩo nĩtwĩtha tũyosa nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana ndongoi sya ũlei syĩendeea kwĩkala syĩ mũamba kũĩkĩĩthya kana nĩsyavĩndũa ũtongoi mwakanĩ ũkĩte nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka tũendete, vala wamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũmakuĩthya Akenya, kana kũmakuĩthya Akenya mũio mũito wa ngalama ya mĩkalĩle kwa kũaany'a koti na kũvĩtũka ũtonyi woo. Kalonzo aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na kwĩkĩa ĩvia ya mũsingi waki wa kanisa wa Unshakable Faith kũũya Kayole, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwasya kana ndeĩsa kũleela kũtetea aki sya ene nthĩ, na mũno kavindanĩ kaa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ syendee na kwĩkinyĩa mwaka mweũ. Nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩa ĩvia ya mũsingi waki wa kanisa wa Unshakable Faith, na ũla wĩ Kayole, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũendeea kũmakuĩthya Akenya mũio mũito wa koti mwingĩ, na ũla ũtumĩte maitavĩwa nĩ ũito wa ngalama ya mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Compared the Zacchaeus, Zakayo, na yule Zakayo sasa hivi from being a hustler nation to a taxed nation. Huyu Zakayo tulikuwa tunasema tutakata mti, na vijana wa Gen Z walikata mti kusema kweli. Mwezi June katika historia ya nchi yetu hii ni mwezi wa ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo tutakumbuka vile vijana Gen Z walikufa, na badala ya Zakayo arudishe ushuru ambao alikuwa akitetea ushuru, akasema wapigwe miguu. Aombewe jameni, huyu Zakayo wa Kenya, tumwombee. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana silikalĩ nene nĩlekeletye mũuo wa ene nthĩ, na vala syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ syĩendee na kwĩkinyĩa mũno isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Let the voice of the church be heard when it comes to abuse of human rights, when it comes to gender-based violence, when it comes to femicide. Yaani watu wa Kenya wanakufa na wanauawa na vitu havijulikani. Zakayo yule yule wa Kenya, badala ya kuacha makanisa waendelee kuhubiri neno la Bwana, kuna mipangilio, walikuwa na mipango even to regulate it. Sisi tukasema, "We will not allow that." Kanisa yenyewe ikakataa. Si namna hiyo? Kalonzo ĩngĩ nĩwaendeea na kũkathĩa amũika na ala meyumisye kũkitĩa kwambata kwa ngalama ya thayũ, vala waweta kana mwei wa thanthatũ wĩthĩwa wĩ wa kũlilikana ũndũ amũika maleanile na ũtongoi mũthũku. Sasa inakaribia the third anniversary of the Gen Z revolution. And we want to say, we will never forget those children. We will never forget those children. Because kwanza waanzilishi wa taifa hili walimwaga damu. Of course, as a believer, I believe that hakuna haja kumwaga damu tena. Ile damu Bwana Yesu alimwaga because of you and me inatosha. We don't want to be a bleeding nation. Haiwezekani kila mahali watu wa Kenya wanauawa kiholela na bunduki ambazo wao wenyewe wanazinunua kupita ushuru wao, kupitia ushuru. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ Toa Mwaka Mweũ. Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmavũthĩĩsya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa nthĩ ya Kenya, mayĩelesya ta mũisyo mũnene kwĩ Akenya. Mũtongoi wa DAP-K Eugene Wamalwa aineena nĩwaelesya ta vena awau maminĩte kũvikw'a vaa nthĩ ya Kenya, ĩngĩ ayathana kũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ kũleana na ĩtambya yĩu, ayasya nĩ mũisyo kwĩ Akenya ala angĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Avikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, seneta wa kaũntĩ ya Ilovi, ũmwe wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi ya ODM, nĩwaumanĩe ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa Kenya, kĩndũ kĩla Sifuna ũkũweta kana nĩkĩtonya kwĩkĩa mathayũ ma Kenya mũisyonĩ, kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya ĩte na mĩtalatala mĩseo ya ũiiti, ayasya kĩĩ kĩitonyeka. Tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata hatuwezi sema hapa, ati bilharzia, bado inaua watu. O na ũu wĩ vo, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, ayasya kana kũvikĩa vau ve awau ma Ebola mavikĩtw'e vaa Kenya, ayasya atongoi nĩmeũkwatĩanĩa kũleana na ĩtambya yĩĩ. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ seneta wa Kakamega, Boni Khalwale. Sasa hapa Kenya, William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, aboard Ethiopia Airlines, in the last 48 hours, Ebola patients have already come into Kenya and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo twasimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center ku-establish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, Eugene Wamalwa nĩwakũlya ayumbe kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026 na 2027, ũla ũkwasya wavĩtũkĩthw'a kana nũtonya kũendeea na ũvinyĩĩa Kenya. Huyu mbunge amesimama na wananchi. Yeye tu na Wamboka hapa Bungoma ndio wamesimama na wananchi kupinga finance bill na ushuru umeongezwa kiholela 2023, 2024, 2025. Vile ushuru unaongezeka, Kalasinga Majimbo na wabunge wetu, finance bill 2026 inakuja tena, msimame na wananchi, mseme no kwa ushuru wa Zakayo. Kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wabunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika. This time round tumesema kwamba hatungojei mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi, I want to face Kenyans and ask them, mtuangalie vile mnatuona sisi. Tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũandĩki mũnene wa ũkui wa nzevenĩ Mwandu Terry Mbaika nĩwakũlya Akenya methĩwe me ngũnũ kavindanĩ kala nthĩ ila itwaanĩe na nthĩ ya Kenya iendee na kũkitana na ũwau wa Ebola. Nĩwamaĩkĩĩthĩsya Akenya kana silikalĩ nĩyiĩte walany'o mwaĩlu wa kũsiĩĩa ũwau ũyũ kũlika vaa nthĩ ya Kenya. Aimenda ĩndĩ ene nthĩ maikese kũvĩtũka kana kũthi kũla kwĩna mũisyo. Terry Mbaika ĩngĩ nĩwatetea mũvango wa kwambĩĩsya ituo sya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kũkwatanw'a. Aimenda ene nthĩ maeke kwona Kenya te kũkuĩthw'a vandũ va kũtulũla mowau ala maumĩlaa kwa ĩvinda ya mĩtũkĩ kuma nthĩ ila ingĩ. Titus Makau ena maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mbaika nĩwaelesya ta vethĩĩtwe na nzeke kũkonia kũetwa kĩtuo kya kũmaiitĩa na kũmasyaĩĩsya awau ma Ebola vaa Kenya. Aithingĩlĩla ũũ nĩ ũndũ wa vata kwa kĩla ũkũweta ũwau ũũ ti wa amwe ĩndĩ ta ũtonya kũkwata kĩla mũndũ. Aiweta nthĩ ya Kenya ta ĩkwĩthĩwa ĩtambya mbee wa nthĩ ila ingĩ kwĩyũmbanĩsya kũkitana na ũwau ũũ ethĩwa nũkumĩla. Aithingĩlĩla nthĩ ya Kenya yĩthĩwa yĩ wĩkwatyo kwa nthĩ ila ingĩ. Of Ebola in Uganda, who are our neighbors, and it's good we take precautions so that we are not exposed to this deadly disease. Of course, there has been a lot of talks around Kenya being a quarantine country. I think it's important. In my other life, I'm a public health professional. I've studied public health. Let us not see this disease as a disease for others, you know. It is such an opportunity, assuming, 'cause we don't know how long it's going to be with us. We don't know whether it will also find itself here in our country. Assuming we have cases, where do we think we are going also to take them? So it's important as people we know it's not a disease for those ones. It can also find it in our houses, in our households. So if a facility is being done here in this country, that is confidence even to the other countries that Kenya has all that we need to even help other countries globally and even in our region. O ĩngĩ Mbaika nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ kana nthĩ ya Kenya ndĩkũtũmĩka ta vandũ va kũtulũla awau, ĩndĩ ta vandũ va wĩkwatyo kwa nthĩ syonthe. Aimenda kũvetanga nzika, aithingĩlĩĩla kana ve ataalamu ala masomeete maũndũ ma ũiiti. Aiweta ta mena ũtũĩka wa kũĩkĩĩthya nĩmokitana na ũwau ũũ. Ayĩkĩĩthya ene nthĩ kana silikalĩ nĩyiĩte walany'o mwaĩlu kũsiĩĩa ũwau ũũ kũlika vaa Kenya. Things do not just happen. There are protocols, public health measures. It is not just a dumping place. So looking at our region, we lead in many sectors, health being one of them. So for me, the most important is that we should not see this disease as a disease for those ones, for those other countries. It can still find itself here. We have put measures in all entry points at the PS for Aviation and Aerospace Development. There's a screening at the airport, screenings at our border posts, our border points, any entry, so that we also keep our population safe from the disease. Ndilipotea vilingi wa maũvoo kuma Mwaani sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩ maũvoonĩ makonetye ũwau wa Ebola, nĩ kana mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, PS Mary Muthoni, nĩwaelesya kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũsiĩĩa ũwau wĩ mũisyo wa Ebola kũlika vaa Kenya, na ũla ũminĩte kũwetelwa nthĩ ya DRC na Uganda kwa kwĩkĩĩthya ũsesei wĩ mwanya isionĩ sya kũlika vaa Kenya. Ũsesei kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport, kĩla nĩkyo kĩsio kĩnene kya kũvika vaa nthĩ ya Kenya, kĩwetwa ta kyaĩlangiw'e ũsesei, vala nthĩnĩ wa mbingĩlo thanthatũ sya kĩwanza kĩĩ syĩkĩtwe ũsesei wĩ mwanya. Mbingĩlo ya 16 ĩitiĩwa aeni ala maumĩte nthĩ ila syĩ mũisyonĩ wa ũwau wa Ebola. Charles Kĩtavie na maũvoo. Kumana na ũwau wa Ebola na ũla ũendee na ĩkathĩĩa mũno nthĩ ya DRC na Uganda, yu nthĩ ya Kenya nĩendee na kũĩkĩĩthya nzĩa syonthe sya kwĩsũvany'a na ũwau ũsu, na vala kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta ve na ithimi sya kũĩkĩĩthya ũwau ũsu ndũnalika vaa Kenya. Aineena kĩwanzanĩ kĩu kya Jomo Kenyatta, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaumbũla kana vai na mũwau ũnesandĩkĩthw'a vaa Kenya na kũkũlya ene nthĩ maikethe na wia nũndũ silikalĩ ĩ metho kũsũvĩa ũwau ũsu ndũkalike vaa Kenya. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control. Therefore, let us not spread rumors, let us not spread information that is going to cause panic to members of the public. Please, I want to seek the members of public that they should only listen to information that is coming from the source, and that is the Ministry of Health. Kavindanĩ kau nayo nzama ĩla ĩũngamĩe ũlika kwa andũ va Kenya nĩyaĩkĩĩthya kana nĩiĩte mĩtalatala na nzĩa syaĩlĩte nĩ kana kwĩsũvania na ũwau ũsu. We are also conducting the aircraft wastewater surveillance at JKIA, and once we collect the wastewater, it is taken to the labs, and this to check on the pathogens that are important to our country through wastewater. The Ministry of Health is doing whatever possible to ensure that we contain and we are prepared. At the ports of entry, we are doing screening, and in JKIA especially, we have designated gate 16 for flights that are coming from those countries that already have issues. We have also expanded the mandatory screening for 10 countries that are our neighbors. So any flights that is coming from the neighboring countries, we are also making sure that we have screened. Namo athũkũmi kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta nĩmakwata mawasomo ma mawonany'o ma ũwau ũsu, kũu silikalĩ ĩilũmĩlĩlya ngwatanĩo ya vamwe na athũkũmi ma ndeke nĩ kana kũĩkĩĩthya kwĩ na ũĩkĩĩku wa ũima wa mwĩĩ wa mwene nthĩ wa Kenya. Ensure that you avoid unnecessary travels to those countries that are already having cases. You can just wait for some period of time to ensure that these issues go down. We are also conducting the aircraft wastewater surveillance at JKIA, and once we collect the wastewater, it is taken to the labs, and this to check on the pathogens that are important to our country. Ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Charles Kitavi. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwaweta kana amanyĩw'a ala manakoniw'e kĩlingisinĩ kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ya sukulu wa eĩtu wa Utumishi kũya kauntinĩ ya Nakuru nĩmaanĩĩwe nĩ kwosewa matambya mai ma kĩmĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ amanyĩw'a angĩ. Aikũlya masukulu kũkwatĩĩa kwaka mĩako ya masukulu nĩ kana kwĩthĩwa na mĩtũkĩ kwathũkĩa mbanga. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kĩtui kya Katĩ, Kasalu nĩwaweta kana alimũ vaa nthĩ ya Kenya mayĩthĩĩtwe maikwata ũiiti mwaĩlu kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. Aiweta kana silikalĩ nĩyaanĩĩwe nĩ kwaĩlya ũiiti wa alimũ. Ũneeni wa Kasalu nĩwakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu. Oscar Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kĩtui kya Katĩ, ndongoi ĩĩ ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũneena na amanyĩw'a kwĩvetangana na syĩko mbathe masukulunĩ. Aiweta kana amanyĩw'a ala maneekonisye na kĩko kya kũvĩvya nyũmba ya ũkoma ya amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Utumishi no mbaka makomane na mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o kwĩ amanyĩw'a angĩ. Laini ila inenganĩtwe katika myako ya sukulu. Nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno kwĩw'a kana nĩtwĩsĩ syana 16. Naitũ asyai twĩthwe na syana sitũ, nũndũ twaeka ũchunguzi twĩw'a no syana ikũniwe ũndũ wĩva. Ve na woo, lakini eka nĩmũtavye syana ila syĩkie ũndũ ũsu nĩsyaĩle kũ face the full length of law. Nĩkwĩsa kwĩthĩa walea kwaka, ukikosa kuziba, utajenga nini? Utajenga nini? Kwoou no ũseo naitũ asyai mwĩse kwĩtha nĩtwakwatĩlĩla vala vekĩte ata, vala vaĩlĩte. Kanisa yendee ũtũkwata kw'oko, andũ maitũ kĩla vandũ vonthe mootũkwata kw'oko. O wĩ o vo, Doctor Kasalu aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvetanga kĩnandũ kya ũiiti kwa alimũ kya Minet. Aiweta kana alimũ nĩmethĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA. Aiweta kana alimũ nĩmaanĩwe kwĩthĩwa na ũiiti mwaĩlu. Andũ ma SHA. Nũndũ alimũ manatwaa mena insurance yoo ĩtawa Minet. Walimu, ni ukweli? Na ĩla SHA ĩnookie, Minet ĩneeka ata? ĩnathela. Na ala makumya mena mineti yoo na mona SHA. Hiyo kweli ni ungwana? Ũu nĩtũkũlya alimũ mũitetee, na nĩtũmũtetheesye kũmũtetea. Ũneeni wa Kasalu nĩwakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, Ndokita Makali Mulu, aikũlya atongoi silikalĩnĩ kwia kĩsomo ũsitalĩnĩ wa mbee na kũkyaĩlya. Twĩ na mathĩna ũvande wa kĩsomo, na ithyĩ ala asomi, nũndũ twĩ asomi, twaasya ethĩwa nũenda kwananga nthĩ, wanangaa kĩsomo mbee. Ethĩwa nũkwenda kwananga nthĩ, wanangaa kyaũ? Kĩsomo. If you want to destroy a nation, you destroy the education system of that nation. Nũndũ kĩsomo nĩkyo kĩkĩaa mĩsingi ĩla ngaanu ũkethĩa nthĩ nĩyasonga. Kũu kwa Kathilũkũ, nĩtwĩsĩ kwĩna thĩna wa capitation, kwĩna thĩna wa alimũ, na twaasya no mũvaka andũ ala me ũtongoinĩ na ala angĩ makwĩsa kũka, tũnenge kĩsomo kitũ the right grounding, na ngawetha ĩla waĩle kũĩwa. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Na ĩndĩ nĩ mũvea Osea Kĩmanzi nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩlika nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ na twĩosa ũsũngĩo ũmwe ngalĩkonĩ ya YouTube. Ndũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Nũkwona silikalĩ ya Kenya ta yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Tũisisya ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Mwasi Kĩmanzi easya hapana, na ve mũndũ ũkwĩtwa David Wambua 110 easya ethĩwa nĩtũemetwe nĩ ũwau wa malaria na mũtambũko, makatonya ata kũiita Ebola? Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu menyu. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atandĩthya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0 0799926783 kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X at Agri Society of KE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩathokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩnaũthokya nĩ kenda tũsonge na mbee. Ũng'ei wa tũmota, na mũno tũla tũnenganawe na nzĩa ya mĩkovo, nĩwawetwa ta ũendee kwongeleka mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaunti ya Masakũ. Joel Mwendwa, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda Masakũ, nĩwenda maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mũvyũ na mwĩthĩanu ĩũlũ wa ũng'ei ũyũ, na ũla ũendee kũtia aingĩ ma ene nthĩ na wasyo mũnene na kũlea kũmanya ala mekũya tũmota twoo. O ta ũu, Mwendwa nĩwenda namo athũkũmi ma bodaboda kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ yĩla makũsĩĩa ũng'ei wa tũmota isionĩ sya ndũanĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Joel Mwendwa aweta kana ve na makũlyo maito maendee na ĩkũmbĩla kambuni ila syĩthĩĩtwe iithoosya mota isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, kwĩthĩwa ila sya mĩkovo syendee na kwaa na nĩ tũmota kũlesa ũtũkwata na kũendeea na ũtalany'a wasyo. Na twĩseng'a nĩ kyaũ mota ila nzaũ nĩsyo ikeekũywa, na mota isu mũndũ ii akosa na loni, na osa na loni ĩyĩkĩwa truck, na amina kwĩkĩwa truck, mota isu nĩikeekwaa. Na twakũnĩa andũ aa ma kambuni isu ũnengana, aa ma microfinance, maikea ũtetheesya andũ maitũ ma bodaboda kũlikava mota isu. Nĩtwenda ũmanya nĩ kyaũ kĩtumi, na truck ithi nĩ syoo, na mota isu ũinewa loan, mbesa sya truck syĩmbwa syĩkĩĩtwe. Nĩ kyaũ kĩtumi mota isu ikilya sya mũndũ witũ wa bodaboda na kea kũmĩnewa? Kya kelĩ, nĩtwenda ũmanya nĩ kyaũ kĩtumi andũ maitũ mota syoo nĩsyo syĩkwa ila sya bodaboda. Mota ila syĩkilĩlye ũmina loan, nĩtwona syendee na kwaa. Na mota ĩsu yamina kwaa, mota ĩsu ĩna insurance. But kambuni ii sya microfinance iikee kũnengana compensation kana kũcompensate mũndũ witũ wa bodaboda. Vaa ĩweta kana aingĩ nĩ mokwati mũnini na methĩtwe maikũnĩka mũno ĩla masya tũmota twoo na kwĩthĩwa matũĩvĩte. Aenda maovisa ma isalũ vamwe na volisi kũtetheanĩsya kũtwaĩĩsya mũsako mũvyũ kũsimana na ala methĩtwe maitwaĩĩsya ũsangĩli ũyũ na ĩngĩ ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa kambuni ithi sya tũmota tũũ. Na kĩndũ kyu kĩthĩwa kĩna ũkũno mũnene kwa atwai ma bodaboda. Ũndũ wasisya uchumi ũndũ wĩkalile, na andũ maitũ ma bodaboda me struggle mũno. Mũndũ akathi akata kĩndũ kyake nĩ kana aie deposit anewe kamota kau. Mũndũ akeyĩima nĩ kana atonye kũĩva kamota kau. Lakini ĩla kamina na kwaa, andũ maitũ mayĩũkompensatewa. So tũyenda ũkũlya even the DCI, andũ ma intelligence malikĩlĩĩle mamanye nĩ kyaũ kĩtumi, nũndũ ũng'ei ũũ ũnaĩ ũnathela, lakini nĩwambĩĩe kũkĩla ĩngĩ. Kwoou twĩkũlya mbonge syonthe sya ũseseei ilikane na andũ ma bodaboda, ichunguze kambuni ithi, tũmanye mĩkolo ĩno ĩkeũya tũmota na truck iumw'a. Yes, tũmona tũkeũviwa vaa, na nao ala concerned onthe matwawe makomanwe na mĩao. Ĩkũlya aya ma tũmota kwĩthĩwa maikũna livoti kwa mĩtũkĩ ĩla makũsĩe ũng'ei wa tũmota. No wetangĩ kana makundi ala methĩĩtwe maithoosya tũmota tũũ mai na ngwatanĩo na atwai ma tũmota, na methĩĩtwe maitĩkĩla ũtwaĩĩsya ũneenany'a namo, na methĩwa maisukumĩa silikalĩ kũvinga nduka ithi isionĩ sya kaũntĩ ya Masakũ. Na ithyĩ andũ ma bodaboda, nĩenda ũmũkũlya kana mwĩsa ũsuspect mũndũ, kana kambuni, kana mũthũkũmi wa kambuni fulani nĩ involved katika ũng'ei ũsu, mũikavindye, wetai nĩ kana matambya ala ma mĩao maĩlĩte mosewe mũndũ ũsu na kambuni ĩsu, ona tũikũlya yethĩwa ĩ involved, ĩvikĩe na kũvungwa. Tũnethĩwa na meeting mbingĩ na microfinance, na twĩthĩwa na itengo sya ũsesei kĩvathũkany'o, na twĩthĩwa nĩtweka meeting, na ĩvinda yu nĩw'o ũng'ei wa mota ũnookie weethĩa nĩwaoleka na wathea na kĩlungu kĩ ĩũlũ mũno. Lakini vavikie vandũ, ĩla kambuni itialile nini sya ũnengana tũmota, nĩmethĩiwe kambuni isu itialile iũ recognize ũtongoi wa bodaboda, nũndũ nĩmesĩ kana nĩtwĩsĩ ũkunĩkĩla na nĩtwĩsĩ ũthũkũma na silikalĩ, na nĩmeũlea kũthũkũma naitũ, nũndũ nĩmesĩ syĩndũ ila mekwĩka ithyĩ ta andũ ma bodaboda tũyĩũsyĩtĩkĩlaa na nĩtũleanĩte nasyo kuma tene, na nĩkyo ũng'ei wa bodaboda wambĩĩie kũkĩla, nũndũ sector isu kana microfinance isu nĩsyĩthĩĩtwe iteenda ũtũhusisha katika meeting syoo kana kũtwaa grievances sya andũ maitũ kũla maĩ. Nĩtwĩkalaa nthĩ ta atongoi, na tũikwatana na silikalĩ, tũkathũkũmana na atongoi ala angĩ asakũe, ma MP, ma MCA, kũvika magavana, nĩ kana license sya microfinance ithi irivokiwe. Nũndũ kuma ĩla mota syambĩĩe kũnenganwa, tũyaaĩsa ĩw'a mota ĩnenganĩtwe nĩ bank yaĩte ĩkaema ũkombesaitĩwa, lakini kambuni ivingĩ sya microfinance iũkombesaite na iũsisya kana iũjali masilahi ma mwananchi ũla nĩ mũndũ wa bodaboda ũla wĩ vaa nthĩ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Songa na mbee nĩ kana ekali na mbaĩ kĩvathũkany'o kuma kaunti nini thanthatũ sya Mombasa nĩmambĩĩa walan'yo wa Jamvi la Ardhi na Makao Movement kĩeleelonĩ kya ũkwata ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla ma itheka, mawĩkalo vamwe na mawĩthyũlũlũko. Ĩtambya yĩĩ nĩyeetie vamwe amemba mbee wa 600 kuma kĩsionĩ kya Tudor, Likoni, Buxton, Bangladesh, katĩ wa ingĩ. Maineena ĩla meĩkomanĩte Mombasa, atongoi nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩmaelesya ũndũ ũng'ei wa itheka ũendee isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kaundinĩ isu kũvikĩĩa andũ kũkũwa ithekanĩ syoo. Angelina Musee na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mavingũa mũvango ũũ, atetei ma haki sya mwene nthĩ nĩmaelesya kana namba nene ya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsoanĩ nĩmaendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma mawĩkalo malũmu nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka na kũnyamaasw'a nĩ itonga ila syĩthĩĩtwe iimatĩsya kũmakuthũa. Hivi sasa tukidanganywa, kuna affordable housing inajengwa, lakini tumeona affordable ni avoidable. Hatujaona ni nani anafadhili na nani anatujali. Hivi sasa mimi nikisema, naona hii ugatuzi ulikuja kutuangamiza, sio kutujenga. Nĩmaelesya kana ona ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa ĩyĩyũmbanĩsya kũtanĩa wĩyathi kyumwanĩ kyũkĩte, ve ona namba nene ya ene nthĩ mate na ũthasyo wa mawĩkalo malũmu kauntinĩ sya kĩsoanĩ na ala methĩĩtwe mainyamaĩka kwa kĩlungu kĩasa nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka. Kuja kwetu pamoja ni kuhakikisha kwamba tunapigana sote kwa sauti moja na tunasaidiana sote tukienda barabara moja. Maana tumeona pia viongozi wetu mara nyingi huwa hawatusikizi na hawatusaidii. Na unapata shida zingine ni zatoka ukoloni. Mambo ya land inatoka ukoloni na mpaka saa hii janga kama hili halijawahi kutatuliwa mpaka sasa. So tumesema wacha tuje pamoja, tuweze kusukuma hizi taasisi za serikali tukiwa pamoja. Kama ni ofisi. Jumatatu ambayo ni Madaraka Day, Wakenya wote wafaa tujumuike katika viwanja, tusherekee siku yetu ya Madaraka. Lakini kama kwangu, Mwakirunge Scheme 1, me being the scheme secretary, tumepata message ya kuwa Jumatatu hiyo masorovea wanakuja kupima shamba. Kweli, kama viongozi wa Mombasa administration, security na land team, ni haki mnayotaka kutufanyia? Ni haki? Mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi ya Haki Yetu Peter Kiama na yĩla yĩthĩĩtwe yĩmatetheesya ene nthĩ a kũseũvya ĩkundi yĩĩ ya kũkitĩa mathĩna ma itheka, nĩwaelesya kana nĩmakũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla ene nthĩ aa. Bado hatujapata madaraka kwa sababu madaraka ni swala ambalo linahusiana na human dignity, kwamba lazima wananchi ama nchi ambayo inasema kwamba iko na madaraka iwe taifa ambalo linaheshimu hadhi ya binadamu. Sio kwamba kila wakati wananchi wanaishi katika hali ambayo ni ya wasiwasi. Kila kukicha wanaishi katika hali ya wasiwasi. Kwa hivyo tungependa kwamba Madaraka hii ambayo tunasherehekea, tuone kwamba viongozi wetu wametoa mikakati maalum ya kubadilisha swala la ardhi na swala la makao na swala la mazingira katika gatuzi la Mombasa 001. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Syĩko sya mathĩna ma kĩlĩko syĩwetwa ta syendee kwongeleka vaa Kenya, ataalamu ma ũwau ũyũ mayumya ũkany'o kana ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩĩa kwoswa, thĩna mũnene nũtonya kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Ene ianda nĩmaelesya kana mathĩna aya ta maumanĩtwe na mũo wa mawĩa, kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, makaũ mĩsyĩnĩ, mathĩna katĩkatĩ wa andũ ala me ndũũnĩ, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Ũtũmani ũla waumĩla nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe kĩla kyatwaĩw'a taũninĩ wa Thika, vala ene nthĩ aingĩ meĩvikĩte. Watu wengi sana wanapata changamoto za kiakili na wanaogopa kukuja kutafuta huduma kwa sababu ya stigma ambayo iko kwenye society. So that is what hinders people to come to look for those services za mental health because of the stigma that is surrounding mental health, especially majorly, like, from the society. Kitambo ilikuwa ni masuala ya watu wengine. Ungemwona mwendawazimu sokoni, labda ameachilia, ametoa nguo, ungemkejeli, ungesema, "Ai, huyu ako na mazingaombwe, huyu amepata kulaaniwa ama labda amepitia changamoto hapa na pale." Lakini siku ya leo utamkuta aliye msomi, aliye na astashahada ya masomo, hata masomo ya hali ya juu, anaweza kujitia kitanzi kwa vile anaweza jihisi upweke. Sana sana, okay, unaona mostly unasikia kama of late, mi ni msichana, wasichana siku hizi unasikia ameenda, ameuliwa BNB fulani, alikuwa na mbaba. Juu maybe huko kwa hostel ama kwenye anakaa mashule, ameona mwingine amekuja ako na wig, ako na kila kitu mzuri. Sasa yeye anatamani hiyo life. Sasa unaenda unapata, yeye akienda anakuwa sasa yeye ndo mfano. Anaenda anauliwa for no reason. Juu peer pressure na anataka hizo mambo kwa haraka ama anataka kujicompare na wengine. One is the people have lacked jobs, so in terms of economic sustainability, it's quite a challenge. And we feel that if, even in the small scale whereby people are empowered, they are able at least to earn an income, and through that income, we can bring down the rate of mental disabilities. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩminũkĩlĩlya twambe kũthi kũya ngalĩkonĩ sya Puskás Arena, vala ĩndĩ ve na finals sya ĩthaũ ya UEFA Champions League. Oyu PSG mena mbao 1, Arsenal mena mbao 1, tĩ ndatĩkanĩ ya 114. Mbao ya Arsenal ĩvingiwe ndatĩkanĩ ya 5 nĩ mũthaũki ũkwĩtwa Kai Havertz, nayo ĩndĩ Ousmane Dembele ndatĩkanĩ ya 64 avinga mbao ya timu wa Paris Saint-Germain, kana ĩndĩ PSG. Na ĩndĩ ĩthaũ yĩu yĩnamba ũthela, twĩmekwatĩsya ĩthaũ ĩseo. Mũthya wa vilingi wa maũvoo watũvikya mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 38. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩko vilingi kwa nzĩa ya meko, twethĩwa nake Sharon Andinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa, kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua. Mbua nini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, matu ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu mbua nini ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, mbua masaanĩ ma kĩoko, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo.